Ibá RNC News. Aijja 12 tarík Jun 2014, bicíbbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surkí. Adom biyari Bangladecór sórkaror hátor mazé gereftar. Bormá hókumotór fulic ar militeri Mongdur doóinor mazé. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Goto hailla hóbor mutabek ekkán hotá sáf gorí buzá giyé dé. Bangladecór ahéri hódud ziyán néki Zinzira hoiyóre ekkán zaga asé, yíanor mazé doriyar mazé Tháilendottú ekkán bot aiccé, ze bottánor mein moksód óiye dé Arkanottú Ruáingga maa bóinain ókkolóre loiyóre Tháilendor mazé loizai besa kina gorón. Éndilla ekkán bot, ze bottánor mazé 360 zon Ruáingga furaiya asé. Allataalar rahámot Bangladecór diyán nebi doriyar mazé fakkát diyé dé bot yíanoré deikké. Yíanoré foóilattí ebela singil diyé, notíyaiyóre dár gorár itará fairing goijjé. Fairing goríyar mazé fañs zon mara giyé, 40 zon zohóm óiye, 315 zon zeañta dóijje. Héçe bútore fañssúa dhalal asé. Uggúa dhalal óiye dé Arkanor, baki sair zon óiye dé Tháilenor. É dhalal ziín Tháilendottú aiccé, ek ek zon ek ek paáthor. Uggúa dhalal asé dé manúic ókkolóre loizai boro boro hóspitalor mazé ítar hát alok, théng alok, souk alok, han alok, holiza alok, gurda alok, héndilla háli haçi haçiyóre besé dé héndilla uggúa dhalal. Ar uggúa dhalal asé dé maiyafuain ókkolóre hóraf zagar mazé loizaiyóre besé goi dé. Ar uggúa dhalal asé dé manúic ókkolór zindigi uborálla bóli ar zonoré besi féle dé. Ene alok alok dhalal ókkolór uggúa guruf tará. Ín beggún ehón ehón Bangladec sórkaror hátor mazé bon asé. Ze 40 manúic néki zohóm óiye, manúic ene hóspitalor mazé dabai gorér. Mongdur doóine zekkán néki Hoóñijja bil hoó, Hoóñijja bilor atrafor mazé ei uggúa ógotha asé, íbar nam óilde ógotha Sóitalom. Íbar ekkán adot asé dé, nizor báiyaindór kún hoónor. Goto hailla dinor 5:30 bazé kessú Ruáingga báiyaindóre Bangladecí lekáibolla bóli bicí mojbur gorér. É báiyain íne zettó néki inkar goijjé, gañthir mazé zai fulic ókkol aníyore manúic iínor góror mazé doó, súri, sel, endilla hodún jinís golai di, hítararé elzam lagadde, manúic iín hoóde añárár hókumotor mukálef fathi loiyóre ham gorédde hodún manúic, héen hoóire lagai di, manúic únoré bicí bicí maijjé. Eén mara maijjé dé hondilla maijjé hoilé yían añár zubane yó hoói kuwaic nofar, tuáñra hantáire dé fúni kuwaic nofar dé, endilla gorí maijjé. Yárbaade Bormá hókumote é ógotha Sóitalom hoódde íbaré ekkán lalóc diyé dé, tui zodi ze honó uggúa Ruáinggare Bangladecí lekai faros dé óile uggúa maincór fisé 10 lak tiañr dóra asé. Tóile héndilla 10 maincóre mojburan lekáiye dé manúic ínor nam mine ekká añára fúni. Enamul Hásan, bafor nam Molna Muhámmod Nozir. Naimul Hásan, bafor nam Molna Muhámmod Nozir. Muhámmodur Rahmán, bafor nam Faiyazur Rahmán. Sóiyed Amin, bafor nam Abdul Hák. Sólimulla, bafor nam Abdus Salam. Riyazul Korim, bafor nam Muhámmod Cófiulla. Nurul Alam, bafor nam Dudu Miya. Muhámmod Salam, bafor nam Abul Hácim. Abdur Rahmán, bafor nam Ledu. Muhámmod Husáin, bafor nam Abul Hácim. É 10 maincóre goto hailla 5:30 bazé ógotha Sóitalom hoódde íbaye hókumote ki zulum gorí, híyattu aró bec zulum gorí reite kaferor hátor mazé háwala gorí diyé. Aró elzam lagadde zibá néki Molna Muhámmod Nozir hoóir, híbar góror mazé ar dháhote hodún maincór áta loizaiyóre kelagat tala uggúa furan fistol gólai diyóre, baade fulicor áta loizaiyóre dórat diyé, hoóde manúic íbaye hókumotor mukálef ham gorí dibar átor mazé fistol asé hoi. Ehón manúic íbaré gór giriyóre, góror mal saman ziín néki asé beggún nelai félaiyé, óittuare hoóde maiyafuain uddá loizaibóu folla. Incálla yíanor niyé né noloiza hé hotá no hóbor incálla aidda háilla faiyum.